Te ei sobabo jekke nahi belle diboro sobabo, poille poille bujinei boron elo, sade lagede dol. Sobabottun jekke ekjon, dijon, tinjon, ene udi jade jade dinei ubo no oyon bekkun oi. Te laga jaga onei manuchun ikkunu sade lagar bichiri. Ei, te sebade ei ikkunu olode tomare bej hoda noi, karon somoyano jar goi olode jadi. Ikko olode hoda no hone mui badi. Te besa besi hoda noi. Ei probad bakko ekkan agede olode hi? Ei jormo hok jothajotho, jotha totha kormo hok bhalo. Orthat jormo hok jotha totha kormo hok bhalo. Iyan ekkan olode hi Bangla probad age. Te Bhogoban Buddho hoyede arekkan olode hi? Jormer karone bili sondal na oi, jormer karone brahmon noi. Jormer karone ei brahmon noi, ekmatro kormer karone noi, sromon ar olode brahmon. Se karone olode hi, ei sajek pille mile morot jara tumi iyot tobiyo, iyot hitte tobiyo, ekmatro olode hi, hi ajalloi? Ekmatro tobiyode olode hi punyo ajalloi. Punyo ortho suk, suk pebar olode ajalloi. Hi oi olode hi dugor ajalloi olode no tobo. Te bekkune olode hi sugor ajalloi olode hi iyot olode tobi. Te tobe ne tobe, te tumi suk huttun orjon guri parila? Te sukkan huttun tumi, huttur tumi orjon olode guri parila? Ikko olode hi ekmatro olode tomar ubor nirbhorsil. Karon jar nahi porokalor proti bicches, sot dhormor proti sroddha theleyo padol padol obo. Tahole sekke olode hi punyo ham judi gurileyo sekke ei sukkano tar olode padol padol oi, ebong hi punyoano olode sekke olode padol padol oi. Senitte je hono ham gotto sene je ekmatro gobhir sinte gurinei guri judi ham gorle sekke de olode hi hamor olode sofolota lab oi. Ar gobhir sintean judi no gurinei sudu bana judi ham gurile sekke olode hi sofolota lab no oi. Te senitte olode hi ei ham gotto sene je ei gobhir sroddha bicches gurinei guri judi guri parile omottun olode mongol oi. Senitte olode hi umule umule hoda ei jormo jotha totha kormo ong bhalo. Je jidu jormo odo sa, hi guribo oleyo, hi rukkong obo, hi town odo, hi ei gadot odo, jidu odo sa, judi kormobo judi gom no oi, kormo judi harap oi, tahole jidu obo te olode suk no ebo. Ar kormo judi gom oide oi, tahole te judi jaro bidire oi, tar olode sukkan obo. Ar muro tugunodo judi thai, tahole te sukkan obo. Townot theleyo tar olode sukkan obo. Te jidu sede sak, tar olode sukkan te olode lab guri paribo, judi kormobo judi gom ole. Ar kormo judi harap ole, tahole jidu sede sak, hono jonor olode suk santi ar nei. Te senitte jemon olode dega jai, jara tenga bola, ei lakh lakh, koti koti tenga jara hamadon, te tararo olode hi kormo thik no thonar karone, ei gom pode, sotto gom bojong pottan gome dale udinno banar karone, bojong pode janar karone tararo olode dukkan pade dega jai. Karon kormobo tara olode hi gom bojong bichar bisleson guri no paranar karone harap pode jade olode tara baddo oi. Se karone tara olode duk pade sigunor olode dega jai. Ar olode hi, hono hono olode dega jai de hi, rukkungot thenei, ei rukkungot thenei, ei sak huju, lada pada, togene doge, ei hebe nebe tara jibon dharon gotton. Kintu tara jibon dharon dega jai de hi, suge santiye, hono side sojja, asa akangkha, sawa pawa, siyani olode hi dega no jai. Teleyo orthat beboharik monor suge santiye olode tara thei paron. Hitte? Hiju pele be tara siyani loi sontusto than. Sontusto thanar pore monor huji loi te jiddur pare suk dukkan, e dukkanore jene de tara kormobo ijeb gurinei guri, hi golle harap, hi golle gom, siyan bichar bisleson gurinei guri, jar phole tara joda labe sontusto jene de tara suge santiye giriho baj tara gotte dega jai. Esenekke olode hi, ei kormo jodi gom ole, ei sotkormo jodi ole, tahole sekke olode hi, ei jidu jado sat, tatte olode sukkan tara olode lab goron. Esenekke olode hi, ei saje kolle manuj, te tumi e jabot gurinei idu, te je hosto bitto gurinei guri, ei duge hosto gurinei guri jibon dharon tumi goro, hitte goro, iyan olode hi, ei eta ota siyan olode duj noi. Ekmatro iyan har dujor karone iyani or, ekmatro nijor dujor karone olode nijer or. Orthat jara idu jormo dharon gocchon, bekkunor olode je olode se ekkoi. Orthat ja kormo dujor karone tattun olode dukkani olode bhuktobogi oi pore. Esenekke olode hi, ei dukkani no pebatte jene je ei tomattun age hoite tumi je ei Bor Bhantere, Kalyan Mitro, Jogasiddhi Bhantere lakki hoite je upodes tumi peyo, upodes pana pore tar adorsho doge suline suli tumi huddur sukkan orjon goccho, te orjon gurinei guri huddur tumi suge santiye thei paccho. Ar ikkunu bottomane mon manosik tomar hondukki oye, ekmatro olode tumi jani paro. Te age jekke dole dale mon jekke suddo elo, kormo jekke suddo elo, sekke honduk guri din adiyo. Te ikkunu bottomane ei podgadoniyo aba totolai lega pora sikke hoite nanakkan dik digi barine bari beboharik gyan orjon gurinei guri, je gyana, beboharik gyana lab gurinei, te dhormoan tumi, te jara jara dhormoan buli jeyon, buli jeinei je harap pode acharon gotton, acharon goronor pore ei dhormo gotte baja baja, kormo gotte baja baja, onar phole ikku tomar hondukki dukko doja abot bibot tomar oi jeyegoi. Ei siyaniyo tomar bichar bisleson gurinei guri kormo poriborton gorana dorkar age. Karon kormo jodi poriborton jodi guri no parile, tahole te dukko pade sekke obossoi olode hi, bekkunottun olode pa puribo. Senotte olode mui tomare homma olode hi, ei jahate ja kichu tumi hosto bitto gurinei guri, otide punyo goccho, bottomane punyo goro, ei punyoani jate birtha no jai para, ei tomattun olode hi ajol sotto pottan tumi grohon guribar nahi chesta goro. Sotto pottan jodi grohon jodi guri paro de oi, tahole sekke toma maramari, habahabi, rejariji, hingse bijonni tomar sekke olode hi, sekke olode no debo. Senotte olode hi, ei siyani sene je tomattun olode uj buja puribo. Ekjone arekjonore sene noi, nijo kormobo sene je tomattun olode uj buja puribo. Te bhante dagi hi hodon, tara hodani mullayon gurinei guri, te tara hodani dhurile suk obo na no obo, te tara hodani dhurinei dhuri judi palele suk obo na no obo, siyan nije gurinei guri tomattun mullayon gurinei guri, tomattun obossoi gom bojong babi sini se sedokke acharon gorana dorkar age. Karon ar acharon judi no gorode oi, sekke toma je ikkunu je maramari, habahabi soler, ittun bej tomar olode sekke olode ei laga do jebogoi. Karon jiyon nahi gom hamor proti agroho no debo, harap hamor proti monan bej dhabito obo, tahole siyot gom jinis utpotti noi, sukkan siyot olode no eje, dhon siyot utpadon noi. Esenottei jiyon nahi gom obo, tahole siyot oi olode sukkan orjon oi. Jemon tumi age Bor Bhante jekke idu poille pai degi, poille jekke icche, tumi nije hobor po idu sala, bhat pani, rada rajji, obab onoton, te hodo agak bui elo, jum habili, jum gurile, hondukke sekke bhat po. Bhante ejanar sate sate tar upodeje suline suli, tar upodeje, upodeje doge suline suli, sekke 11 buyottun hodok tumi olode dan do. Ai unnoti tomar hondukke olode unnoti oi jeyegoi, hondukke tomar borgot oi jeyegoi. Ek rada rajji sekke olode de jeyegoi, ekmatro olode tumi hobor po. Esenotte olode hi, ei sekke hitte siyani tomar hitte, ei lab guri paccho, ekmatro tumi bicches goccho, ei bhanter hoda sunile ami suk pebo, santi pebo, nirapotta pebo, ai dhon sompotti unnoti obo, unnoti oye sompotti ani borbad obo, tomar sei bicchessan goronar phole tumi se doge achoron goccho. Jar phole ei sekke hono ei Radha Rajji obab onoton sekke olode udi jiyegoi. Aro se poredi hi olo? Se poredi olode hi olo? Maramari, ei loralori jekke nahi oi jiyegoi. Se poredi ei onar pore bhante jekke idu padegi, se sate sate se maramari, loralori, habahabi siyani bondo oi jiyegoi. Ekmatro iyan olode ei sagala, onnanno sagala manye honna peleyo, ei sagala manye berai olode hobor pang. Ei senotte olode hi, siyan hitte ekmatro olode hi, gom asroy lonei loi judi se doge judi thei parile, sekke olode sukkan, santiyan olode ejer. Te gom asroy an bad dinei de judi harap asroy judi lole, harap guru asroy judi lole, sekke dukkan bade honodin olode sukkan olode no ejer. Ei senotte olode hi, ei senotte olode hi, ei siyani no eje para, ei tomattun olode hi, bujine buji, je tumi punyo kiriyani goro, ei punyo kiriyani loi tomare sukkan direct olode di no paribo. Tar karon hitte, hakkon rong adamo guri gurai, punyo chetona rage rogai, gorot jeinei jei judi hingse chetona judi thai di oi, hingse chetona loi nanakkan judi ei Panchasilo birodhita ham judi gorode oi, tahole maramari, habahabi, rejariji, hena banabani, se monobhabtani judi nijo ontorottun judi nabe judi no parode oi, tahole sekke tomare je ei pholani, punyor pholani je olode tomare pode tuli no paribo. Senotte olode hi, ei pode tuli dibatte jeinei je ei tomattun je age je Panchasilor sikke tumi jiyani peyo, sei Panchasilor sikkeyani grohon gurinei guri se doge tumi achoron guribar nahi chesta goro. Karon tumi so, toma poribesh-an so, onnanno poribesh aro sele tomar poribesh-an hondokke oi jiyegoi. Indi sele jei no pare, undi sele jei no pare. Jedo sele sob somoi ei ada puyo berele jiyani ei dor dor, ekkan ijeb gurinei olode bera pore. Thik todrup toma idu olode siyani oi jiyegoi. Ei senotte olode hi, sei bipodor somoyot, ei dukkor somoyot ekmatro hi tomattun olode gora puribo. Jemon pani podot judi jele tattun lagibo hi, noi olode hi nogo soron ba bodo soron lo pore. Te olode hi, ada podot judi jedo jele, tattun lo porede hi joda sandelo soron. Aro joda judi no thele, sandel judi no thele, tahole hada podot jele hada puduo. Hada no pudibatte jeinei je tattun joda soron lo pore. Te aro olode hi, duro podot judi jele, tattun lo porede hi gari soron. Ba onno dejot, rastro judi jedo jele, plane-o soron lo pore. Thik todrup ei bipodor somoyot, dukkor somoyot, rada rajje somoyot, ei babotte somoyot judi ele, tattun hi gora pore? Ekmatro ei Buddhor sotto asroy, tar soron olode lo pore. Buddhor soron judi loi loi, tar binoy loge judi suli parile, ei sekke se nijor ontorot moitri chetona aninei ani, moitri bhakko judi de parile, sekke aste aste siyanittun olode hadi hudi pare. Te senotte olode hi, ei siyanittun judi hadi patte sele, hingse hingsi noi, rejariji noi, tijommi noi, gobititi noi. Tattun hi gora poribo? Sudu olode hi, moitri chetona loi olode tha poribo. Moitri hondokke, mui jani sugi, sukkan, santi san, teyo olode sugi o. Teyo suge santi odo, nirogi o. Ei se babotte olode tomattun olode kamona gora poribo. Te ei dukkani, ei anni, ei dukko doja, honna lak pai, jara nahi osohai, te dukke obaille, te durbhaggo, ei olode ekmatro olode tara lak pan. Te senotte jene lak no patte jene sei, ei Buddhor upodes. Siyani jodi upodes odobe jodi turile, ei sekke olode iyani olode lak no ebo ar. Te senotte olode ei tomattun jahate ei siyani jahate sudu ei elaga noi, goda dejo, goda bisso jahate siyani oi, tomattun olode siyani olode kamona goro. Te siyan ede noi, ode noi, ede duk no de, ode duk no de. Ekmatro nijo kormo loi nije olode duk obe. Hoito tumi goccho ba ami gocche, tomattun iju gora puribo de, tomattun bana puribo de. Hoito ami gocche, iyani onnai ottachar, nijore nije hai, nijore nije maramari habahabi, hoito ami gocche otide, se karone olode ami ikkunu Niriyo gom oleyo, ikkunu olode amare olode iye gotton. Ei siyan bujine buji, iyan olode onno jone no gotton. Iyan olode nijo hormo loi nije olode bhuktobogi otte. Iyan olode onno jone noi. Etiyo noi, otiyo noi. Ekmatro olode hi, nijo hormo loi nije olode iyan olode bette. Ta onno jone no padon, ta tumi itte bo. Ate nijo hormo loi olode nije olode bajatte. Ei siyan babini babi, sekke olode siyan jodi babili, sekke haror proti hingse monobhab no ebo. Te rago monobhab no ebo. Ete duk de, ote hosto de, ote dukko de, ote jala de, pora de, sekke olode siyan nijo ontorot, sekke olode no ebo. Jekke no ebo, sekke olode moitri chetona utpotti oi jebogoi. Tahole moitri chetona jodi utpotti ole, tahole sil palade tomar subide obo. Sil jodi palade o, sekke olode hi, tomar elaga, tomar area, sob debogone sekke olode sohai oba. Sob debogone jodi sohai ole, sekke olode se jaga maramari, habahabi, siyani no debo ar. Hingse hingse rejariji sekke olode no debo ar. Te senottei ei, iyan je dugor somoyot ei ekmatro olode moitri soron ba Buddhor soron olode tomattun loi poribo. Tahole loi jodi parile, ei sekke olode hi, ei jodi parile, ei sekke tumi ja kichu tumi punyo goro, ja tumi dukko hosto gurinei guri punyo chetona utpotti onei oi punyo ham goro, tahole sei punyo pholan phol dede tomar olode subide obo. Sekke olode hi, ei phol pade tomar olode jadi madi oi jebogoi. Sekke olode hi obo? Elaga ja kichu ai unnoti, ja kichu dhon sompotti tumi habo, siyani tomar dole dale he ba ai unnoti obo. Ai unnoti oye dhon sompotti ani sekke olode tomar olode bor gode oi jebogoi. Te senotte olode hi, siyani pede sale ei tomatte olode hi Buddhor soron, Buddhor asroy olode lo poribo. Te senotte hingse hingsi, maramari, rejariji siyani noi, ei tumi olode moitri soron loi loi, mada padi ninei tumi santo bhabe olode thebar chesta goro. Tahole santo bhabe jodi thei parile, obossoi ekdin noi ekdin tomar olode sukkan oi jebogoi. Tahole ei, ar tumi jodi se moitri bhabpan no aninei, te tumi jodi hingse monobhab jodi anode o, ete gore, ete amare duk de, ete amare hosto de, ete amare jala de, pora de, se bhabpan jodi anode oi, sekke olode tomar hingse monobhab oi jebogoi. Hingse monobhab ele sekke tumi punyo gorleyo tumi sunjog no eba, dan dileyo tumi sunjog no eba, gorot ham gotteyo tumi olode sunjog no eba. Te ja kichu eje sekke olode tomar olode dukkan bade sekke olode hono sukkan olode no ebo. Esenotte ei ja kichu tumi ei punyo goro, ei punyo loi jahate tumi jate sukkan po para, santiyan por para, ei kormobo tumi olode dur guribade. Senotte olode mui loyonge hodan, ei jormo hon jothorotho kormo bhalo. Jidu jormo odo sat kormo olode dur gorona. Dur jodi guri parile, ei sekke olode sugor giri oi pariba udi. Te tumi so, agedi podgan noi do, ikko podgat o jiyegoi. Te hitte o jiyegoi, te bhante jekke idu nuo nuo jekke ecche, se poredi bhante je hoye. Ekdin podgat oi jebogoi, iyan ye no debo. Te tumi jaga jobin age duri thik goro, bagan baisa goro. Ekdin podgat oi jelegoi, sekke dole dale suge sante hei pariba. Indi main line no obo. Se karone bhante, se pan gurinei guri, te Taljora hiyongan odu, mane 20 lokko tenga siyot bey gurinei guri bagan bayosa guribar chesta gocche. Siyan hitte o tar bobissottan dinei de hijeb gurinei guri. Te senotte onek idu sagalat te ei jara kritoggobadi tarar monot thebo, jara no kritoggobadi tara bhuli jebakkoi, se hodani tara olode monot no thebo. Gomani monot no thebo, harappani tara monot thebo. Senotte olode jara kritoggobadi tara monot raginei rage, tara olode hi, ei harap pode tara olode monot raginei rage, soron gurinei guri tara olode hi, ei jara nahi sedoge gocchon, tara line-ot udi pacchon. Ar jara nahi bicchonno hoinei, ei harap acharon gurinei guri royon, ei ela bela din juru manuj tin muk se obosta dokke. Jara nahi somoy pore ene biyai gurinei guri, ei hudu odo, se obostare jara royon, tara ikkunu olode osohai. Te senotte olode hi, ei senotte olode hi siyani, ortat tomar bobissottan jeinei, senotte olode hi, ikko jemon iyanni, aro bobissote je, ei, iyan juri thebo, iyan honodin guarantee noi. Karon olode hi, aro bobissote, aro manjor mono, ontorot hojora bej jeyegoi, hojora bej obar karone, ei manje mono hojora bej oye, ei hana bej jeyonnoi. Jar phole, ei gom jinis porileyo, honodin se gom jinissani olode no thai. Aro hanidi poregoi, poregoi. Te aro olode hi hojora bej jeyegoi, gom iye, ekka ekko se jileyo siyan olode noi ar, duk olode bej oi jiyegoi. Te senotte ei dejodonor karone ei senotte olode hi, ei olode ekko olode dukko doja. Te senotte olode hi, ei siyani no obatte sene je ei tomar bobissotan ikko jemon iyani aro bobissote iyani no thebo ar. Kaje ei ikko guri jekke no thebo, te tumi judi gom judi ode oi, poribortono dik di judi chesta judi gorode oi, tahole tumi olode bottomane ekko olode socheton oi pariba. Jemon ai umuli hulung para, podgattan no ode, bhante uccha udinei jara gocchon, bagan baisa gocchon, tara ekko dole dale hebatton. Jara osocheton, socheton sara ugure royon, tara ekko olode dukko hosto guri soli padon. Te senotte olode ikkuyo thik olode tutturu, ei kulung bottomane puribessan sine je, jara nahi socheton oba, sotorko guri theba, ei sotto potto, sotto pode doge adibar chesta guriba. Tahole bobissote tara olode hi ei dukko dojani olode noi obo ar. Te senotte olode hi ei tomattun ikkun olode kormo thik gora poribo. Te senotte kormo thik gotto jeinei je tomattun sero etto dik diye olode laibo. Jemon umule hoye, lega pora dik diye, ei idu sajek kolle manuj, bekkunor agedi tin Parbotto jelat lega pora sikke dik diye Changma jador moddhe hudu ba ela, hoiba ba ela. Ikko jekke lega pora une un, deja bideja jekke nahi, inni uni jekke dela, tar por te ikko Changma jado nanga, deja bideja ikko olode berai olode sinong. Te senotte ei beboharik dik diye, jatto tigire abatte jeinei je, jatto tigire abatte jeinei je, ei unnoto guribatte jeinei je, ei lega pora bidde sikke olode dorkar age. Lega pora bidde sikker pasapasi ei dhormo iyan olode guruttopurno. Te senotte olode hi, ei lega pora dik diye tomattun olode socheton o poribo. Te hondokkire socheton o poribo. Pojjiyo iskulot gele jahate gome dale lega pora goron para. Seba moddhe guri ma babottun sotorko tha poribo, mastorottun sotorko tha poribo. Aro mastore judi pojjire judi gom sikke judi no dede oi, ba iskulot jeinei judi mastore judi lega pora judi gome dale judi no porai de oi, tahole satro satri uni sekke hi sekke jade obohela guriba. Ebong hi iskulot geleyo eto gom gyan tara orjon olode guri no pariba. Te senotte olode hi satro unor, guru unor pasapasi ei mastorottun ekkan sotorkota obolombon gora poribo. Karon suna jai hono hono jaga te mastor agon di tinjon, hintu ikko ei umuk iskulot saguri gore, hintu sei mastocche iskulanotte olode sum no pai. Te aro olode hi lega pora judi pore lego, ei gome dale lega pora tara olode no poran. Te senotte olode hi, tahole seba bocche judi mastor judi ole, sekke olode no obo. Senotte olode hi, ei tumi bobissottan sine je nijor jemon otite buro buriun, tara hondokkire dukko hosto suli jeyonnoi. Te ikkunu hono ba ode bap ma lega pora seinei je, ei ekka ekko agodarane hiju bhat pani hei para jar, hitte hei para jar, lega pora seinei, bidde seinei, te jar line-e te udine udi, porjakrome saguri baguri gurinei ekko hajar. Te aro olode hi, bobissote jiun nijor porojormo puji jiun agon, tarayo judi ikkunu ei gom line-ot no thenei, harap line-ot judi dhabito judi ole, harap pode judi sulile, sekke olode hi, tararo olode hi dukko doja, harap pani judi theyile, sekke olode tara olode dukko doja pei jebakkoi. Haje no pebatte jeinei je, ei mastorottun sotorkota puribo de hi, jahate lega pora bidde siyode, aro nijor po noi, sodor jonmo di po noi, je nijor jado de po, ijip piyori obossoi tararo olode sotorko guri ei gom sikke olode dena dorkar. Gom sikke dinedi mari pidi dol gurine noi. Te gome dale mui tiri loi sikko dono poranni honi hoi ei pojire akken gorana olode dorkar age. Tahole seba bocchori akken gurinei guri gome dale norome ei honi hoi gome dale olode sikke dena dorkar age. Tahole seba bocchori sikke judi dili pojiyo ei mastocche judi gom ole, norom ole, gome dale judi boji janili, tahole sekke pojiyo iskulot jade sekke ole tara ei ulip no goron. Iskulot jade tara olode hi, ei ulip no goron, iskulot jade tarare uccho gore. Karon tumi so, onnanno dejot, protirup dejot, tara siyonottun duri pojire hondokkire tara sikke don. Te pojire siyon gurogunore hondokkire tara sikke don. Sikke denar karone sei guro hondokkire tara olode gori udon. Ekmatro olode siyan itte, ekmatro olode sikke denar toba. Te idu guro hondokkire udon. Te bidejo lega pora sigeye sigon gurogun tara hondokkire udon. Te senette olode hi, tobattan huttun, ekmatro olode sikke dena, siyanottun olode tobat oi jai o. Te senette siyani bujine buji, umule te ole para, ei sikke dikke mattrottun olode sotorko tenei de, te jara bap ma agon, tumi jani dukke hosto gurinei hor, se hosto bittigun jate pujiyan no bon tara, tumiyo jiddur pare pujire utsaho diba, lega pora sigogoi, indi undi guri piri no thakko, ei mod, cigarette, ganja, siyani tumi no hoiyo. Nana prokar harap bebsa banijjo, harap hare bebsa tumi olode no gojjo. Te ikko olode siba somoyot, te ikko tumi siyani jodi gurile, bile umuge bile hosto pa, te siyani re tumiyo siyani oba, haje siyani no oi para, umuge dole ha, te bile ei ta dokke oi paror para, dole dale olode lega pora sigo. E se babotte olode tomattun olode utsaho di poribo. Tahole utsaho dile kisu na kisu sekke olode poriborton oi jebakkoi. Ei bap mattuno sei dik diye olode sotorko tha poribo. Karon ikko jodi tenga poise neje, tumi jodi ei oyegulo beja baji do, bachchuri beja baji do, nanakkan je mai tumi dage beja baji do, tahole sekke olode ei beja baji dinedi, tenga poise jodi, hammo baji dinedi, tara jodi se line-ot jodi bej jodi dubi thele, tahole sekke tara jibonan bobissot je ekkan ei sikke guribar somoy age, se somoyan sekke olode tara no thebo ar. Te senotte olode hi, siyani guri goro baji dileyo, tomattun hi gorana dorkar, bile bijileyo hi gorana dorkar, te somoy makke bile ham nei, uye bej hoja. Te ham, jekkene school debo, schoolor somoyot schoolot padana, hamo somoyot thugi thagi bej noi, jate agat no pai para. Se babotte yo tare olode utsaho dena. Tahole se babotte jodi gurile, ei sekke olode hi, ei satro bereni oba, gom bereni jodi ole, ei sekke gom ham bade siyuni harap hamani tara olode no guriba. Te se sikkeyani jodi no dinei, sudu bana jodi ei nanakkan hamot jodi durito jodi gorode oi, bejaini hamot durito jodi gorode oi, hajar hajar tenga duri eba, ei 70 tenga duri eba, tahole tara monani hala oi jebogoi. Mon hala onar karone ei somaj sebagot purinei cigarette heba, ganja heba, ekjone bile umuk bebsa, ekjone bile dibo bile umuk kanne ja, mui tore ikkun di, ei tenga lobe te olode guribo. Jar phole ei sekke monan jekke nahi dangor obo, tengar proti attristo bari jebogoi. Sekke olode hi ui lega pora, bidde sikke gorana, te olode hi no mone guribo. Jar phole ei sekke olode hi bidde siyana, siyani olode hi ei pola bala guribo, ui ubanodi dikke mon dibo. Jar phole ei sekke olode hi gomani gotte olode ei poredi te olode dukko pade baddo oi jebogoi. Esenotte siyani no oi para, ei tumi ei se dik diye tumi olode sotorko thebar olode chesta goro. Esenotte olode hi beja beji benyon otit hoite tumi ja kichu punyo goro. Ei je tumi je ecche kothin jibon dan gorila, te kothin jibon danor phol hi? Te kothin jibon dan olode hi? Jara nahi ei maramari, habahabi, rejareji, iyani jara lagpan, iyani olode ei kothin jibon dan phol tara olode hi no pan. Jara nahi kothin jibon danor phol peba, tara habahabi, maramari, rejareji se babotte jadot tara jormo no lon. Je jagat habahabi nei, maramari nei, se babotte tara jagat jormo loi, se pholani olode tara bhog goron. Esenotte olode hi, otit hoite bortomane ja kichu tumi punyo goro, ei punyo loi tumi bor maiba, nijo ontorot ei Buddhor proti, dhormor proti, sotto dhormor proti, sotgurur proti bicches anejo, sroddha anejo, kormo pholor proti bicches anejo. Aro olode ei harap je monobhab age, se harap monobhabani udi jeinei je ei je maramari, habahabi jiyani age, siyani sot debogon, suai onei on, jahate iyani jadi madi duribo to. Aro olode hi, age jiyani suge santiye royo, jahate jat seba gotte royo, jahate suge santiye thei paro. Aro olode ittun bej olode suge santiye thei paro, tumi olode seba gotte royo bor maiba. Sot debogon suai onei on, thik somoy ayu unnoti o, ayu unnoti oye sompottiyani borgot o, borgot oye sompottiyani jahate pojillo, alaro dullo oli thenede, adammi paralle loi, alaro dullo oli thenede, suge santiye jahate bosobas guri paro, punyo gotteyo jahate suge santiye guri paro, kormo ham gotteyo jahate suge santiye guri paro, siyan olode tumi bor mago. Tahole sekke obossoi olode tumi olode phol pejebagoi. Esenotte otit bortomane ja kichu punyo goro, ei punyo loi tomar suk ok, santi ok, nirapotta ok, ja kisu abot bipod, ontorai, upodrob age, siyani hiye judi hojora badile, hojora bajile jemon, dulile, gadile jemon se hojorani jai, thik todrup tumi ei je punyoani goccho, ei punyo loi monot ei hingse, ei pabo monani duriboto noi, sangsaini oneyo, jate sukkan pudi udiyo, sukkan pudi udinei suge santiye jate thei paro. Aro olode ei punyo loi iyo ole suge santiye thebede onirban kal porjonto, jotokkon porjonto trishna hoi no oi, manob kulo ole uttom manob, debo kulo ole uttom debota, onyo jonmo dharon gurinei guri. Se jahate dugo sagorottun par oneyo, sugo sagorottun par oneyo, trishna hoi guri paro, se ei hodan hoi dinedi edobe thum guri dilung di. Sadhu, sadhu, sadhu.